Salom, damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, rodo panitia pembangunan penginapan di Gedung Siantar Center GKPI Siantar Center, naong di Pasa Nasida, amplop bantuan dana tu hitabe, bui manno tapa masuk tu ingananna nong di parade di jolo ni pitu ni gereja, otik sosadia lau mengurupi panitia. Waduh, gereja, sorry, maaf, salah. Gereja Tanjung Anom, nalau pembangunan nasida, rehabilitasi pelebaran gereja, ala nong martaba ruas nasida, asa taurupi ma, tapasa menon diinganan nong di parade nasida di joloni pitu, otik sosadia saya tuhat tama nama masui. Damang dainang na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus tama dohita madok mauliate, tu amat tadi bata pardenggan basai, ala asidot holong ni rohana, dileok kai pasod dihita, bohita marpungu, di bagasan las ni roha di tikyon, dinalau rapita memuji pasangapot Tuhani marhite edeta, suang songoninang dinalau manangihon hata ni Tuhata. Atong tapahibul ma rohata lau mengikuti ibadat ta di arianon, tabuak mati kisatokin martangiang be mahita di bagasan ruat tanah ganup marhahomam mahita. Amin. Tapukama parminggota, tapuji Tuhata marhite edeta sian bukwede nomor 74 et sada sa rodia et tolu, sai marlas ni roha hita. Sai marlas ni roha hita, Aleluia Kristeni, sai tapuji maruhata, lapasai hondusai, nitogiho Jesus, kita turiai, namichako ni batata, itaon may anak kona. Tuhan Yesus lo rajata, namang bongbong sa sudi, niramutan ni tangana, luluho parhosabe, molaw hatarai, nang tarbain so South Bay, say natulus doni dona, di saluhong manisia. O hamu ale pardusa, molonang sonang hamu, say tanihong masuara, ituhan kaiburju, say paubaro hamu, jakon Jesus itutup, asasat maruaona, nodimu nasihat dosa. Di bagasan goar ni debata ama,
Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia, na manopa langit dohot tanoon. Amen. Ay hapor suhon nami na martiki, jala naneang porsanon. Ido patupahon di hami hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na saliling-liling na. Alahu tailiyo kami naso taridai, datung na taridai. Ay parsato kinado na taridai, alay manuktong doro di saliling-liling na naso taridai. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata asimaroham di hami, ay dang tarbain hami mabahen manang aha, molosoho dongan nami. Dibaheni, say lehom madihami roha banwa gidjang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Say dongani mahami, asamian hami di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Tabigi ma edde puji-pujian sian kur ina para hari Kamis.
Mare de mahita, sian buku de nomor 230 waluat sadero 2, ihutonau sude hamu. Ihutonau sudihamu, hidup Tuhan Yesus, sai soadahon dirimu, hataku mapatulus, arai nolokong masudi, parulan soture sayaw panundan dihamu di dalam hanguluan nai unang lilubehamu daw rohot hamagoan au paritean dihamu Tuhan sonangan situ. Tatangi om mahatani debata, songon epistel dihita, di mingguta sadarion ima minggu pasapulonopod dung Trinitatis. Natar surat di Lukas sia, mamuka maisian ayat 22, saharo di ayat 27. Songon nasomal, tajaha mamar soring-soring di ayat 27 rapita majahasa. Songon omma didok. Laos didok ma, ia anak ni jolmai, ikon godangdo taononna. Bolokonon ni akka panungganei, situa ni malim, dohot si boto surat do ibana, dungi pusaot do, jalamulak mangolu do, diari patoluhon. Tu saluhut na manidok, ia adong na naing manghuton au, isuadahon madirina, ituhuk ma ari-ari hau pinarsilang na tu ibana, lau manghuton au. Ay aguan hosa ma na naing paluahon hosana. Alay na aguan hosa alaniyahu, ido na panguluhon na. Ayaha magunana di jolma, ang nasa portibion di omo, anggo diago dirina, laos mago disi. Asa na olo maila alaniyahu, doon alaniyaka hataki, pailaon ni anak ni jolma ido ibana. Dinaro ibana di bagasan hasangapon na di ibana, doon na di amai, rappon akka suru-suruan na badiai rapita majaha. Alay tutudo hatakon tuhamu, adong do deba na jongjong dison, naso tupa mangay hamatean, sojolo di ida roh harajaon ni debata. Ima sahatna, martua do akan manangihon hata ni debata, nau peopsa jala namangulahosa. Amin. Tapi gima ede puji-pujian sian kur ina Naomi.
Tapuji Tuhata, Marede Mahita, Sian Bukede nomor 378, ayat sada dot ayat tolu, saya dicakon Yesusi. Saya dijakon Yesus akan lamar dosai nang nadau nalilube asal roh tu Yesus saya pabo ahatai ku sudah berdosai. Ai dicakon Yesus do akan mau aslo doh tau dijakon do koniki diuras do tunalas loro haki Yesus Tuhaki saya paboatai tu sudah pardosai ai dijakon Yesus do akan mau aslo. Damang dainang na hinoholongan, tarimang-rimangi ma satokin, aka parulauta, nataula di parngulota siganupari, naso dialomohon rohani tuhata, nang dihalomohon rohani dongata jolma. Atong sian serep dot uduk ni roha, beta hitaro tu adupan ni dibata, lamanopoti sudi dosata martang yang mahita di bagasan rohata ganuk. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargugo naso hatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleling nileling na do asi ni roham. Say marampabungati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa marado poko. Jala jod do husungguli hami rimasmu. Marhiti sian pangalaw siyon nami, marado poko, unang alang asi ni roham, sayurupi mahami, o ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin, baga-baga ni debata taringot tua sesani dosata. Songot sitong na manguluahu, Ninna Tuhan Jehovah, tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat, na lomodo rohaku mida hamumulakna, asa mangulu ibana, hasangapon ma di debata na digicang. Amin, udul mamu. Tapi gima edi puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Tapuji Tuhata, mare de mahita sian buku de nomor 540 ayat sada do tolu buni bikas ni holong. Tabigema atani debata songodala tungolu nai baru dihita di mingguon imana tersurat di Yesaya bidu 5 ayat 20 sada songonoma didok. Marjea majolma akan abisuk di bagasan rohana. Jalam roha ibana di parbaga rohana. Salinari ujaha. Marjea majolma akan nabisuk di bagasan rohana, jalam roha ibana di parbaga rohana. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian tuhata debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon nahobar tuhatami. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian korni iana kota PP GKP Padang Bulan.
Maredeta sian buku de nomor 420 ayat 2 do tolu hona luja ho nasorat. Asauna behotalo di manhaolomoni bereng Yesus si Tuhanmu berlinati nai unang kamu rohamuna di pandumi di mata hati dakon maha porsiao tai sona hinati dakon ni dongata saha porsiaon di portibion rap madok mahita ahu porsea di debata Jahoba idoa mapargogo na suatu dosan nama no palangit dohot tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernid, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, dala tua tubanwa torudung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dusani. Sima ibana pay mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea di ton di Porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot di sesani dosa, dohot di hatain na mandok, ngula mangulu do sogot daging ni halak nong mate, dohot di nguluan na sora suda. Amin. Tulmahamu. Tapi kema tabahan ni tik-tik na masa di huriata. Tabagi ma ede puji-pujian sian Qur'ama.
damang dainang ninaholongan itu hatta Yesus Kristus, tawige matiting namasa sa minggon. Parjolo, sadarion Minggu 15 September 2024, gabi ruas tama keluarga mata Jack Robinson Raja Guguk, dohot inang Julita Agustina Borus Tumorang, dohot dua danak Inasida, Ima, Angel Dianova Jadita Boru Raja Guguk, dohot Agung Alexander Jekli Raja Guguk. Nama ringanan di Jalan Jamin Ginting nomor 107, masuk sektor Sada, di Bangido Tunasida Asa Jojong. Mau lihat Paduahon, sadarion Minggu 15 September 2024, gabi ruas tama keluarga mata Yan Frederick Manulang, dohot inang Santa Riris Boru Napitupulu, nama ringanan di Jalan Mandolin nomor 52, masuk sektor 5, di Pangido Asa Jojong Ma Nasida. Patuluhon, sadarion Minggu 15 September 2024, rodo dong atas Yan Huria GKPI Tanjung Anom, di Haro Nasida tu Huriata, Ima Mangido Panguripion, sian ruas di Huriata, di Sakap Nasida tu pembangunan gereja, di Hita Salut na ruas ni Huriata, Taleon ma Rohata Lau Manupaki Nasida, Marhite Panguriapota, Jala Adong di Paride Amplop, di ibadah pagi dot ibadah siang. Mohon kepada jemaat untuk memasukkan amplop ke dalam keranjang yang telah disediakan, yaitu di depan pintu gereja dan di samping kiri kanan pintu gereja. Terima kasih. Lahu manuamu domu hata nibata tapuji matu hata marite edde nomor 202 ayat 1 Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay.
Amin. Orasma dihita saluhutna. Tema mingguta, Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Hata batakna aidengaddo uhum ni Jehovah Tuho. Ujahan ni jamitata dienet sian pesalmen 110 ayat sada saha rodi ayat sia. Na parjolo tajaha majolo jamitaon marsoring-sorik kita majaha taribar. Duksayan noni hujaha hostok ke bahasa Indonesia asaboy polin pangatusyota. Tamulai ma majaha taripar pesalmen 110 parningotan di haluaon naung songgop. Holong do rohaku di Jehovah ala naong ditangihon jauh-jauh ki parhura zayokku. Ay nung nga di paeleng pinggol na tuau, jadi sa jiwoku maibana, aliling au mangulu. Nunga pola dihaliangi akarate ni hamateanau, jala nunga pola mangonai tuau akka hagugutan ni banuatoru, nunga pola mangonai tuau hagugutan doho pardangolan. Dungi hupajojo magwarni Jehovah, ale Jehovah se palua matodiki. Para si roha do Jehovah jalana bonar, jala para si roha do debatatai. Siramoti akasi ujur roha do Jehovah, nunga tung terjepo lau, jadi ibana mamangurupiau. Mula maho ale todikku tu para dianami ay dengaddo uhum ni Jehovah tuho. Tongodo nunga di palua hoto diku sian hamatean, mataku sian ilu-ilu, patu sian patuk Tuhan. Rahmat jahita say marparange di jolo ni Jehovah maau ya kaluat ni halak na mangulu. Imasahat na hata Indonesia huzahot tuhita. Aku mengasihi Tuhan sebab Ia mendengarkan suaraku dan permohonanku. Sebab Ia menyendengkan telinganya kepadaku, maka seumur hidupku aku akan berseru kepadanya. Tali-tali maut telah meliliti aku, dan kegentaran terhadap dunia orang mati menimpa aku. Aku mengalami kesesakan dan kedukaan. Tetapi aku menyerukan nama Tuhan. Ya Tuhan, luputkanlah kiranya aku. Tuhan adalah pengasih dan adil, Allah kita penyayang. Tuhan memelihara orang-orang sederhana. Aku sudah lemah, tetapi diselamatkannya aku. Kembalilah tenang, hai jiwaku, sebab Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Ya, Engkau telah meluputkan aku daripada maut, dan mataku daripada air mata, dan kakiku daripada tersandung. Aku boleh berjalan di hadapan Tuhan di negeri orang-orang hidup. Ima sahana. Sian 150 biddu, 10 walu biddu, judulna didok Mazmur Haleluya. Sada sian nasab lalui ima biddu 110 nomon. Didok aka ahli kitab biddu 110 nomon ditulis manang digurat uju diloas Raja Kores halak Juda mula tu bona pasogina tu Jerusalem di tano Judea. Asa sada berita halalas niroha godang do dinasida taringot tu haluau non. Di rajumi nasida peristiwa on omma mengungkapkan tu nasida Tuhan telah berbuat baik.
denggaddo uhum ni Jahoba tunasida. Uhum Jahoba na denggani dison dipapatar manang dipatudu marhite dua pangalaho na parjolo jojo nasida berseru na paduahon manangihod debata Tuhan mendengar jojo dohot manangihon berseru dan mendengar ima tadda denggaddo uhumni Jahoba tunasida 70 tahun nasida jojo asa dipalua sian panabanan penawanan ni halak Babel ditangihon debata jala disuruh debata naposona ema Raja Kores lau paluahon dohot pamulihon nasida mula tu paradiananna ima bona pasogina di Jerusalem asa omma hata na niodolhon na pola 2 hali di ayat 4 dohot walu ima hata dipalua nunga dipalua todiku sian hamatean mataku sian ilu-ilu patu sian partuk Tuhan saya marparange di joloni Jahoba maau diaka luat ni halak na mangulu jadi luat ni Babeli dison digobarhon manang dikonotashon nasida songon luat ni paruhuman luat ni hamatean luat ni pardangolan dohot hagogotan ni Banuaturu balik sa luat Jerusalem digobarhon manang dikonotashon nasida songon luat paradianan ni toddi luat haluaun jala luat ni halak na mangulu ala naung di palua debata asa molo taida olo polop ni nasida saha tu ujung ni ayaton olo polop nasida taringok tu luat Jerusalem di ayat 17 dohok 10 sia di dok nasida songonon sai pelehonokku matuho pelean hamauliateon jala sai pajojowoku maguar ni Jahoba diaka alaman ni bagas ni Jahoba di parsitonga ammi ale Jerusalem jadi Jerusalem digobarhod di sonsongon bagas ni Jahoba rumah Allah lua ni halak nama lua negeri orang-orang yang hidup orang-orang yang diselamatkan jadi Babel dison ima gobaran ni dosa nasida alai uju di Babeli uju di bagasad dosai nasida jauh-jauh tu debata manangi debata ima dengan ni uhum ni debata jamitatta sadarion fokus tu Tuhan telah berbuat baik debata patupahon uhum nadinggan marujahan sian konteks jamitaon kita akan bertanya atong ia tuau ahado uhum nadinggan napinatu pani debata
Awe koko capur-capur do jami tao nate gudang na poso asaboy mga tusi. Hitaon ima parhosa. Parhosa bahasa Indonesianya adalah makhluk. Kita ini adalah makhluk yang memiliki perasaan, memiliki keinginan dan kebutuhan. Menurut para ahli, manusia dapat merasa hidupnya berbahagia jika ada keseimbangan atau terpenuhi kebutuhannya. Apakah kebutuhannya itu? Ahli pedagogik membagi kebutuhan itu dengan 3 kecerdasan. Pertama adalah kebutuhan kecerdasan intelektual. Maksudnya adalah karakter diri. Yang kedua adalah kebutuhan kecerdasan emosional. Maksudnya adalah karakter sosial, karakter bersosial. Kemudian yang ketiga adalah kecerdasan spiritual. Maksudnya adalah karakter bertuhan, namar Tuhan, merdebata, berkeimanan. Jika ketiganya dalam hidup kita seimbang, terpenuhi, maka niscaya kita akan merasa berbahagia. Tapi orang-orang humanis membagi kebutuhan kita itu, yaitu 8 kebutuhan sebagai makhluk jasmaniah ditambah 1 kebutuhan sebagai makhluk rohaniah. Yang 8 itu adalah pertama, kebutuhan fisikal, makan, minum. Yang kedua, intelektual, pendidikan, belajar, sekolah. Ketiga, musikal, seni, bernyanyi, menari. Keempat, finansial, pekerjaan. Yang kelima, emosional, cinta, mencintai, dicintai, kasih. 6, sosial, bermasyarakat, bertetangga, mar STM, mar penguam marga, dan lain sebagainya. Yang ketujuh, seksual, menikah dan berkeluarga, memiliki anak. Yang kedelapan, holiday, berlibur, refreshing. Itulah kebutuhan jasmaniah sebagai makhluk sosial. Tapi ada satu lagi kebutuhan sebagai makhluk rohani, yaitu kebutuhan spiritual, bertuhan, beribadah. Dan kebutuhan rohaniah ini sangat menentukan dalam hidup manusia supaya dia bisa memiliki jiwa dan roh yang tenang. Jadi 2 aspek itu tadi menunjukkan bahwa manusia bukan hanya makhluk sosial, tapi manusia juga adalah makhluk spiritual atau homo religius. Sebagai makhluk spiritual, tentu kita memiliki kebutuhan spiritual. Kita paling tidak memiliki 2 kebutuhan spiritual yang mendasar. Dan kita harus memenuhi yang mendasar itu supaya kita memiliki jiwa dan roh yang tenang. Apakah kedua kebutuhan yang mendasar itu? Yang pertama adalah kita butuh berseru atau kita butuh berdoa. Mengapa orang bertuhan? Mengapa orang cari-cari Tuhan? Mengapa orang beragama? Dan mengapa orang mendirikan agama?
Jawabnya, karena manusia memiliki kebutuhan spiritual. Dan kebutuhan yang mendasar dari kebutuhan spiritual itu adalah berseru atau berdoa. Semua orang membutuhkan doa, terutama tatkala ia sedang menghadapi masalah atau mengalami tekanan, kelemahan, kekhawatiran, ketakutan, kebutuhan, dan lain-lain. Tatkala menghadapi hal-hal itu, namun dia tidak tahu bagaimana harus mengatasinya, tapi dia percaya bahwa ada yang berkuasa di luar dirinya, dan dia percaya bahwa yang di luar dirinya itu, si penguasa itu, sanggup untuk menolongnya. Maka atas dasar keyakinan itulah dia berseru, berdoa kepada yang kuasa itu. Dan doa itu bisa membuat dia merasa tenang, merasa nyaman, dan merasa kuat. Jadi berseru adalah kebutuhan spiritual dan sangat bermanfaat untuk menjaga ketenangan jiwa kita. Namun, untuk memenuhi kebutuhan itu, seringkali terjadi tantangan dan mungkin banyak godaan-godaan. Tatkala kita mengalami kesulitan di mana kita perlu berseru dan kita ingin ada jawabannya, timbullah pertanyaan, dan di dalam pertanyaan ini timbullah godaan-godaan. Pertanyaannya adalah, kepada siapa kita berseru minta tolong, dan siapa yang dapat menjawab seruan-seruan kita. Inilah satu tantangan dan persoalan keagamaan manusia sejak zaman purbakala, mulai dari Israel sampai kepada kita hari ini, umat Tuhan yang disebut Kristen. Israel, Allah yang membentuk mereka dari benih Abraham menjadi satu bangsa yang besar. Allah yang melepaskan mereka dari perbudakan Mesir, menuntun dan memelihara hidup mereka hingga menjadi satu bangsa yang disegani, bangsa yang kuat di Kanaan. Tetapi tatkala ada kesulitan, ada masalah, ada keluhan, mereka berseru kepada Baal, kepada Asitoret, kepada Moloch, dan kepada dewa-dewi kesia-siaan. Yang padahal semuanya itu adalah Baal yang tidak bertelinga atau tidak bisa mendengar seruan mereka. Itulah sebabnya Allah murka dan menyerahkan mereka kepada Babel untuk ditawan. Hingga akhirnya mereka sadar kepada siapa mereka telah berseru dan kepada siapa sepantasnya mereka harus berseru. Setelah mereka sadar, lalu mereka berseru-seru. 70 tahun kemudian Allah kembali membebaskan mereka. Gambaran spiritual Israel inilah juga menjadi gambaran seruan-seruan kita dalam konteks zaman sekarang ini. Kita
yang sudah mengaku sebagai orang Kristen. Kita mengaku bahwa Tuhan Yesus Kristus telah menyerahkan nyawanya untuk menebus kita dari dosa-dosa kita, supaya kita menjadi milik Tuhan. Kita mengaku kepercayaan dan keimanan kita kepada Tuhan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Tetapi tatkala terjadi kesulitan, terjadi tekanan, sakit penyakit, jualan kita tidak laku, hasil panen tidak sesuai dengan target, dan situasi kondisi kesulitan lainnya, dan di dalam situasi itu kita didesak untuk berseru dan berdoa. Lalu di situ kita bertanya sekaligus digoda, kepada siapakah kita berseru, minta tolong, menjerit minta tolong. Banyak dalam kesulitannya orang Kristen tidak berseru kepada Tuhan Yesus, tapi pergi mencari tempat-tempat berseru yang lain. Pergi mencari alamat-alamat berdoa yang lain. Dia tahu dan mengakui bagaimana besarnya kasih Tuhan, tapi kepada yang lain dia berseru, tidak kepada Tuhan. Ada yang pergi berseru kepada roh-roh leluhur. Ada yang pergi berseru kepada roh-roh orang meninggal, kepada penunggu-penunggu, kepada penghuni dan penguasa-penguasa di gunung, di bukit, di hutan, di sungai, di danau, dan lain-lain. Atau dia pergi berseru kepada datu, kepada pelihat, kepada peramal, dan belakangan ini ada banyak yang berseru kepada Facebook. Padahal semua itu tidak bertelinga dan tidak bisa mendengar. Maka ini menimbulkan suatu pertanyaan zaman sekarang. Mengapa semakin banyak orang yang mengalihkan alamat seruannya kepada yang bukan Tuhan? Dari kesaksian Alkitab yang saya pelajari, jawabnya adalah karena Tuhan tidak bisa diselami, tidak bisa dijangkau, tidak bisa dimengerti dengan logika, akal pikiran. Dan dia tidak bisa dikendalikan oleh keinginan manusia. Tuhan tidak wajib mengikuti keinginan manusia, tetapi sebaliknya kita yang harus. Jika manusia tidak dapat mempercayakan dan menyerahkan dirinya kepada kehendak Tuhan, maka manusia akan pergi melampiaskan kebutuhan spiritualnya kepada yang bukan Tuhan, kepada Baal yang bisa dijangkau, dikontrol, dan dikendalikan pikirannya. Karena Baal itu adalah Tuhan ciptaan manusia. Sebaliknya Allah, dia adalah yang menciptakan manusia, agar manusia menurut dan taat kepadanya. Halaman pertama Alkitab kita mengatakan, Allah menciptakan manusia menurut gambar dan rupanya. Menurut, kata dasarnya turut, artinya taat, patuh, tunduk,
takluk, ikut. Dari awal telah digariskan dan diciptakan, manusia harus menurut gambar dan rupa Allah. Itulah realitas keimanan pada saat ini. Pada ayat 2 khotbah ini, pemazmur memperkenalkan atau mempersaksikan siapakah Allah itu. Dia katakan, sebab ia menyendengkan telinganya kepada aku, maka seumur hidupku aku akan berseru kepadanya. Dia yakin Allah menyendengkan telinganya kepada yang berseru. Maka oleh sebab itu, si pemazmur ini mempercayakan alamat seruannya hanya kepada Tuhan saja. Itu keyakinannya dan itu dipersaksikannya kepada kita. Dan inilah yang menjadi panggilan bagi kita pada saat ini. Apakah kita percaya kepada kesaksian pemazmur ini bahwa Allah adalah tempat yang paling tepat untuk kita berseru dan berdoa dan tidak ada lagi yang lain. Kalau kita mau ikut panggilan ini, silahkan buktikan sendiri. Itu yang pertama. Kebutuhan spiritualitas kita yang kedua adalah didengar. Sejalan dengan berseru tadi, ada satu lagi kebutuhan spiritual manusia, yaitu kebutuhan didengar. Perlu ada yang memberi telinganya kepada kita untuk mendengarkan keluhan-keluhan kita, mendengarkan seruan-seruan kita, mendengarkan curahan-curahan dan jeritan-jeritan hati kita. Sebab ketika kita merasakan bahwa jeritan-jeritan kita itu didengar, maka kita akan merasa bahagia karena kebutuhan spiritualitas kita telah tersalur dan kita bisa merasa tenang, merasa nyaman, dan merasa damai. Itulah kebutuhan spiritualitas manusia yang mendasar kedua, yaitu butuh didengar. Didengar itu adalah kebutuhan manusia dalam segala hal, bukan hanya dalam hal spiritualitas. Mengapa ada anak yang memberontak? Mengapa ada rakyat yang memberontak? Murid yang memberontak dan lain-lain? Karena dia tidak didengar. Karena itu manusia sangat membutuhkan figur telinga yang mau mendengar, figur yang mau panjang sabar mendengar jeritan dan keluhan-keluhannya. Pertanyaannya sekarang adalah, siapakah dia? Figur yang memiliki panjang sabar untuk mendengar segala jeritan-jeritan itu. Dalam Alkitab ada lebih 1.800 kali ditemukan kata dengar dan sejenisnya untuk mengungkapkan dan sekaligus menegaskan kepada kita satu
kabar baik tentang Allah yang senang mendengar dan juga senang didengar. Coba kita yang membaca Alkitab dan melihat bagaimana struktur penulisan Alkitab itu. Coba Anda bayangkan bahwa Allah dalam perkenalan pertamanya kepada Musa dalam Keluaran 3, ia memperkenalkan dirinya sebagai Allah yang mendengar jeritan-jeritan Israel. Lalu disusul dalam Keluaran 19, di situ Allah menyampaikan isi hatinya, menyampaikan maksudnya, menyampaikan apa tujuannya untuk memilih Israel menjadi umatnya. Dikatakannya di situ adalah supaya mereka mendengar perkataan-perkataannya. Maka dari dasar inilah kemudian Allah menyatakan kehendaknya memilih dan mengutus hamba-hambanya dari purbakala sampai hari ini, memilih imam-imam, nabi-nabi, rasul-rasul, dan gereja sekarang ini adalah untuk dua hal itu. Yang pertama, supaya mendengar jeritan-jeritan umatnya dan memperdengarkan perkataan-perkataannya. Dan itu semua untuk menyatakan kepada kita bahwa Allah itu adalah Allah yang mendengar. Allah adalah figur pendengar yang baik. Tidak ada pendengar yang terbaik dan lebih baik. Dialah yang terbaik, pendengar yang baik. Maka pada ayat 1 dan 2 teks khotbah ini disebutkan, sebab ia mendengarkan suaraku dan permohonanku, sebab ia menyendengkan telinganya kepadaku. Maka disinilah dinyatakan bahwa kedua aspek kebutuhan spiritualitas kita yang mendasar tadi, yaitu berseru dan didengar, terjawab tentang siapa yang bisa memenuhinya. Dalam Mazmur 116 inilah dipersaksikan Allah kita sebagai Allah yang bertelinga, yang menyendengkan telinganya untuk mendengar seruan orang-orang yang datang berseru kepadanya. Dan dalam ayat-ayat kitab yang lain seperti Keluaran 3 ayat 7, Keluaran 22 ayat 23, di situ disebutkan Tuhan berfirman, aku mendengar seruan orang-orang yang tertindas. Dan kemudian firman ini digenapi di dalam Yesus Kristus. Lalu Yesus Kristus sendiri berkata dalam Matius 11 ayat 28, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Dari kesaksian kitab-kitab Injil, ada banyak pada masa pelayanan Yesus yang berseru-seru kepadanya. Dia menjawab, dia melepaskan, dan dia menyelamatkan mereka.
Maka Rasul Paulus katakan dalam Roma 10 ayat 13, sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Kesaksian Rasul Paulus ini sama dengan kesaksian pemazmur ini. Dalam 70 tahun mereka hidup dalam tawanan Babel. Lalu mereka berseru dan Tuhan menjawab. Maka atas pengalaman itu dia nyatakan pada ayat 4, tetapi aku menyerukan nama Tuhan. Ya Tuhan, luputkanlah kiranya aku. Tuhan adalah pengasih dan adil, Allah kita penyayang. Sekarang bagian terakhir, ayat 7, Ratmajaha Mazohita, ayat 7, Hata Batak, ta mulai ma. Mula maho ale todiku tu para dianami ay denggado uhum ni Jehovah Tuho. Kembalilah tenang, hai jiwaku, sebab Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Dimulai ni jami tahun nakin, hudok, ia berita haluaon, sian tabanan ni Babylon, ima berita halalas ni rohagudang, halalas ni rohabulon. Isomma diukapon ay denggado uhum ni Jehovah tunasida. Nuaing molo disukun ahado pakonaina tuhita. Uhum Jehovah na denggan di bagas ngolutta. Jala ahado buktina denggan ni uhum ni Jehovah tuhita. Sian konteks ni jami taon adong tolu na parjolo dilehod debatado tuhita inganan laho majoujo, inganan laho martangiang. Di ayat 2 didok ay nunga di paeleng pinggolna tuau. Jadi say jawok kumaibana saleleng au mangudu. Idama takas padohanon. Di paeleng debata pinggolna tuhita datung sahali sa minggu, datung sahali sebulan, datung tiap persirangan ni tahun. Alay didok dison saliling mangulu hita. Jadi dangadong batas waktu saliling mangulu hita dilehod debata pinggolna inganatta jojo martangiang tuibana. Napaduahon dilehod debatado tuhita tiki nama cay labas laho manangihon jojouta, manangihon aka holso-holso, aka sitaonon, dohot aka hamaolota. Ala di boto debata, ido kebutuhatta asaboy marhasonangan todita. Dilehon di bana, ahanaboy pasonakon todita. Dilehon pinggolna laho manangihon.
Di ayat sada didokon, ala naong ditangihon jauh-jauh ki parhurajayoku, sebab ia mendengarkan suaraku dan permohonanku. Lapatanna dison dilehod debata keperdulianna laho manangihon hita. Lapatuluhon dilehod debatado tu hita alus manang jawaban. Majojo hita ditangihok kita sa sistongna ujungna naeng si jalo ota ima alusna. Rikok do dihita alus ni tangyangta siad debata. Lao palua hokita sian bagasan padabanan ni dosa. Siat tabanan masalah. Tabanan ni hapuguson. Tabanan niya karagam hamaolon. Tabanan ni penindasan-penindasan. Dohotaka na asing. Ahado alus ni debata taringot tu situasi panabanan-panabanan na adong dingoluta. Anggo sian panabanan ni dosa. Nung nga dilehot tuhita berita halalas ni roha godang. Nung nga dipalua Tuhan Yesus sita di dolo Golgota. Anggo sian akka tabanat-tabanan na asing, ipe ditangihod debatado hita. Apostel Paulus maddo di Rom 8 ayat 28. Alai taboto do saluhut na do manupak tunadinggan diaka namarholong ni roha di debata. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi kita yang mengasihi Dia. Tagolom jala tahaporsiai ma hataon. Idama haru di pesalmen 110 diuhumi debata nasida alani dosana ditaban nasida tu Babel. Alai dung jojo nasida manangi debata dungi dia lusi debata nasida marhite paluahon nasida siandalan hamatean di luat Babeli gabe boy musena sida mulak mardalan di dalan ni Jehovah mardalan manuju Jerusalem huta aka na mangulo manang haluauni luat ni halak akana di palua Tuhani lamma hitan waing hita aka naong ditubus Tuhata Yesus Kristus gabe ruasna. Asal ma totong rikok di hita majauhon goar ni debata martangiang manangihon hatana manang padohanna jala totok kita satia mardalan menuju Jerusalem paradianan ni toditai hitape sai jalo otta do jala pasti do hilala otta dengan uhum ni Jehovah tuhita. Tuhan telah berbuat baik kepada kita.
nadinggaddo uhum ni Jehovah Tuhita. Amin martangiang mahita. Tuhan debata para siroha na sumurong, mauliate mahusubah rohanami ala dilehoko dihami, tiki na matsaile heton, boy hami manangihon sautik, sian hatam na huuhal hami, sian buku na badiyai. O Tuhan, hatam na buhay huuhal jala hutariat sok kami, siya buku na badiamon, pasu-pasuhom may Tuhan gabi hata hagugoon, hata hanguluan, sumodangi roha pikiran, na patuduhon akadalat sidalanan nami, dipanggulbitan di ngulo nami. Matselas rohanami, ala hujupak kami, sian bagasak katamon, dipapatarho, dirim, Tuhan napaeleng pinggolmu, laho madjakon jojo, tangiang nami, debata nama nangi doho, jala debata nama ngalehon alus. Diaka jojo nami doh tangyang nami. Di pagomot sodo Tuhan hatamon asa tutu odol tu bagasan roha pikiran ng ati-ati nami. Asa unang mapar manang peol padjow-jowon nami tu na asing madjow tu naso debata diaka pergumulan na masa dihami nung nga dipapatarho Tuhan debata na satia doho jala lasdo roham laho paheleng pinggol mo manangiho nakka jojo doho tangyang nami. Jalano nga dipapatarhoi asa rohami akan naluja jalana sorat asa lehonomo hasonangan di tobdi nami. Alani o Tuhan di obason mungkin adong siya kami na sedang mengalami pergumulan, tekanan-tekanan, masalah, sitaonon, kesulitan, hamaolon, mabiar, kebutuhan, keinginan, harapan, cita-cita, doho perjuangan. Sudedo, patar, di jolom, di son, marsadani roha hami, mangido tuho, paeleng matutuping golmo, tumangiho jojo, tumangiho tangyang nami, holso nami, jala maralus mahotutu, diaka panggulmiton na sedang hu pakinalaho kami ditikyon. Asa madok moliate situ tuhami, diho ale debata na satia pardinggan basa dohot parholong roha di bagasan ngulo nami. Mauli ate madiho Tuhan. Stokin nai neng mula nehami siap parminggon namion tu bagas nami patolhas sami sudena asa tolhas di bagasak kahipason dohot las di roha jala diakap parjepangan nami, parhuriaon nami, parpunguan nami, tu tiki-tiki berikut homa pajepako kami di bagasan hahipason doho las niroha. Pasu-pasu totong parhaladoon pelayanan ni huriamon asalam sar lam torop na manadaho na porsea tuho jala
namar pangucadean tu bagasan holong ni roham. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami mauliati madiho. Amin. Edeta sian mata acara sapulusia 466. Saluto di marohaku ateroha diri aga atasi antaro dan tu si berohaki hatua rohaki aibudo upelehon nasadiriki tu bagas roha horong ni roham o Tuhaki holan hoku haulongi ora puna diriki hatua oli lasiro haki ai bulo upelehon asadi. Lao pabor hatita papunguho peliata ujahama hatani tuhata natar surah di 2 Korinsia ayat 7 songono didok disi ganupma niojar ni rohana unang ma sian muruk manang sian nasotar jua ai dihaholongi debatado nalas roha mangalehon. Amen. Taparade jala tapapungo peleata.
ing mahita jongjong. Nuaing tatang yakom ma piliata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Di parhatopok rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliotus. Di son hupasahatami do pilihan hamaletion nami tuho. Sejalo ma Tuhan pilihan namion. Jala pasu-pasu ma. Asa gabi dala panidangion. Dala parsaoran doho ulaon asini roha di huriamon. Bae mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohok karajaonmu. Parohon holong hasit tongan doho hadamiommu di sadok portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asa saya totong madok moleate hami tuho. Di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namo Ratu tu sangap damangi ibana puna sudeang hai nang serenang berakna ebeng sude tapuji ibana unduki hati anakona doa anakona doa iman Tuhan Yesus anakona doa. Alia manami na di banua gijang, sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom madihami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami taugihon tu pangutsunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jaloma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tu toddi munabe. Amen. Amen. Amen.
hari Minggu. Shalom, horasma dihita.